Villem Drillam. Kun Markka on kõigist varem, siis ma olen kõigist parem. Lõunapaus kell 10 hommikul. Miks te küsite? Sest ma ärkasin kell 6. Üks kas läks üle silla. Ma sama tegi silla. On karvane põhi. Mina ise oled karvane põhi. Ja kui sina tahad olla ka siin pool kaamerat, siis küüri pane kommentaariumisse oma lemmik sügise magamisasend ja helistame su emale. Ühest väga põnevast kohast, sest me oleme omadega jõudnud Postimehe majja. Täna me filmime siin. Ja The Voice. Let's talk about The Voice. Mis sa ütlesid, et ma kõlan nagu roostes külmkapp või? Mis ma oskan öelda? On olnud suvi, ma olen käinud laulnud oma hääle ära lihtsalt. You're not singing. Ei, ma jäin haigeks, ma vanud, ma käsin teraapias, siis kohe pärast ma jäin haigeks, sest mu keha lükkas igast mürke välja. Ja siis, kuna ma ei suutnud ennast väga palju paigal hoida ja korralikult terveks saada, siis ma jäin uuesti haigeks. Kuidas te ennast täna tunnete? Mis tunne on Postimehe majas olla? Kas on, mis tunne on? Väga hea tunne. Ma olen üli elevil. See oli kõige mitte autentsem vastus, mis ma kunagi kuulnud olen. Mis te Esko-broodest arvate, kes meile tulevad saatesse täna? Ja, me ei tea. Aga me oleme väga elävil. Me teeme hetkel väikest kaameraproovi, nii et Anna ja Laura saavad teiselt, et nad on Esko Brood. Antke oma parim Esko Brood impression, et kui te mängite nüüd. Villem Drillam. We're shooting a music video. Villem. Meie oskame filmida. Ja. Me saime endal isegi Postimehe väiksed uksekaardid. Kõrsid seal lambaid või? Ei, ma mõtlesin, et sa teed vlogid, ma ei tule isegi. Tere hommikust! Tere hommikust mu fitness. Oh my god, kui külmad sul on! Nii külma ootas reaalselt. Ma teadsin, et nagu we're back on the fitness journey on ja. Aga nagu keegi hoiatad mind, et see tähendab kelle 7:30 hommikul õue jooksma minemest. Ja siis mu motivatsiooni on, ma tegin täna sport. Oh my god, oota! Maajak. Kell on 8:30 hommikul ja ma olen jooksnud juba pool tundi. Tere hommikast! Arvake ära, kuhu ma täna lähen. Jälle, sinna pilatesesse. Aga kui sa ei ole MyFitnessi liikmena ühinenud veel selle masinatega pilatese, Fusion pilatese kaltiga, siis ma ei tea, mida sa teed. Sa oled missing out konkreetselt. Aga väikse kiiksuga, sest kell on 7:30 hommikul. Kell on 7:30 hommikul ja meie treen hakkab kell 8. Nii et me oleme täna eriti varajased. Ma sain just oma pilatese vormi selga. Aega minna, muidu ma en hiljaks ja minu niigi raske tööga teenitud kohta antakse kellelegi teisele.
Good morning. Today's a wonderful day. Hommikune breakfast, väike viineri pirukas pekaanid. Viineri pirukas pekaanid. Kuidas hindud pilatest? Täna oli veids meh, ma ei tea, ma ei nautin seda täna nii väga. Võibolla see oli ka lihtsalt sellest, et me oleme veidsin kütnud ja veids oli väsimus sees. Vaata, ta täna ütles ka, et see kava on uus. See ja oli näe ka tunne, uus, ma ei meeli, ta katsetas, me oleme katse enesed. See oligi siuke nagu poolik, ta ise ka vaata nagu täpsemalt võibolla ei ole veel nagu harjunud ehk. Ja, minge kümnesele. Siinä siis ta oli nagu tore, mulle meelis, ta parandas mu formi ja kõik ilma, et ta nagu näpuga viiputaks. Ta võitis mu varvastus kinni. Ma nägin, mul hoitis ka, mul hoitis põlvi kaos, aga see oli nagu hea süke fix. Meie trenn ei lõppenud täna pilaatasega. Kuidas me selle nüüd mu väiksesse külmkappi mahutame? Ma just mõtlenki, et... Panen küljaga selle või? Küljaga ja oota. Ja tead, mis teema või? Paneme selle seda pidi vist. Seda ära siis vaatame. Alex! Perfect! Tere hommikust. Kell on 6.59, okei? Okay? Ja ma olen autos, et lahkuda kodust, et minna ühele shootile. See on vist kõige varasem hommik, mis mul on see suvi olnud. Mul on veid superior tunne. Minu toxic trait on arvata, et kui ma ärkan kõigist varem, siis ma olen kõigist parem. See on kind of riimus ka. Need papud või? Nice! Meil on siuke fake seega või? Kas teil on nii müts või? Ei ole. Ja pärema. Kõigil on ainult üks aksessuaar, kas vöökott või telefoni see. No nii, mis meil veel on seljas? Nii. Ei, ma olen lihtsalt sports bra, aga lähen vihma kätte või? Jaa, ei. Sports bra? Aga tema peale tuleb meile selline jakkike. Nice! See on nagu top. Bra, eks ole? See ei ole nagu... Jah. Nii, siis sellised vahvad sokid. Need on nii nõnjad. See on enne väga lumelava vibes mu jaoks. Ja siis sellised uued jooksupüksid. Väga moodne, väga moodne. Ja see on kõik. Wow, sa oled nii lahe stilist, Grete. Millal sa neid lukke kokku hakkasid panema? Eile. See kampaania, mida me täna filmime, on jooksukampaania. Ma just lõpetsin enda osaga, ma olin esimene ja ma usun, et kõige tublim. Ma sain kiita, okei, okay? Ma jooksin kõige sirgema seljaga, mis ma kunagi jooksnud olen. Väga lahe igal juhul, nüüd meil on lõunapaus Pepsis. Lõunapaus kell 10 hommikul. Miks te küsite? Sest ma ärkasin kell 6. Seisan siis rahulikult teen BTS-kontenti. Tuleb väike vana härra, küsib, mis me teeme. Ütsin, suudime ühte jooksukampaania, varsti tulevad maratonid. Ta on mingi jaa, siis ta vaata mulle otsa ja ütleb, sa oled ju mu see lemmik näitleja. Mul ei tule täna meelde ta nimi. Sa näitlesid seal NSV's. Marta Laan. Ja ma olin mingi, sorry to break it to you. I'm not. Ja siis ta oli lihtsalt alaks nii kahju sellest, et ta oli mingi valun vabandust, et ma seda sulle ütlesin. Ma olin lihtsalt mingi appi. Sõbrad, täna on üks tore päev, sest ma salvestasin oma esimese saate siin Kuku Raadio stuudios. Ma olin natuke nervous, okei? Okay? Sest täna olin siin ainult mina ja Laura. Elanitega annate ei olnud, ehk ma pidin kogu seda asja opereerima üksind, aga ma sain hakkama, okei? Okay? Ma sain hakkama. Vaatake, kui lahes on, okei? Okay? Mul on tunne, nagu ma töötaksin siin. Ja ma kind of töötangi. POV, see on sinu vaade tööl. Ma lihtsalt kõitan ette, kui häid episoode ma siin salvestaks. Ja eriti kui ma istun siin allpool, ma lihtsalt vaatan aknast välja, ma olen nagu wow. Very inspiring, okei, okay? Very inspiring. Kas sul on Laura kõik postimehe maja ruumid nüüd selged sellest asjad, kui sa ma ehid see hommikuprogramm hakkasid tegema? Ja sul on õigus. Crazy dog. Let's go. Üks tädi TikTokis rääkis mulle, et täna on päev, kus manifestid oma unistusi ja pushid ennast mugavussoonist välja, nii et me tulime Tilgusadamas sujuma. See on minu mugavussooni piir. Minu mugavussooni piir asub Tilgusadamas, ma täna otsustasin. Vaata, siukses nagu mitte kuuma see sujumine, ehk kergelt jah, et see sujumine on ideaalne mugavussooni harjutus minule vähemalt. Vesi on nagu selline asja, mida ma ülikergelt pelgan ja eriti kui ta on natuke külm, siis see võtab täpselt piisavalt, et ennast pushida, aga nii, et pärast on hea olla. Nii et tere tulemast Tilgusadam. See on alati hea edition, alati annab head energiat, sa vaatad, kuidas tema sulps läheb, mõtled, no mis minul viga on, miks mina ei või minna, okei? Okay?
koira siis juokse ruttu. Martin just ütse, et kui ta läks meie, siis ta natuke kardaks, nii et... Teate, mida sa pead laulma, kui sul on liiga külm, et minna ujuma. Üks kas läks üle silla. Tema sama tegi silla. Life lesson from the greatest. Kun valik, minä alati ujuma. Sulpsu segment, kuidas reidid? Täna oli 40. 40? I gotta say, et ma paneks mingi 5. Tegelikult oli päris põrja need juuksed seal vees. Need juuksed ei tit. Nägemist ja järgmiste sulpsu segmentideni. See on crazy, kuidas eelmisel suval, kui me käisime päikse tõusaal ujumas, kõige soojemas rabavees üldse, I was struggling, okei? Okay? On karvane põhi, või? Mina ise oled karvane, Maria. Ma teadsin, et juhtud. Mina lukkan. Ei, lukka, Anna. Ei, ma ütlesin, et ma vaevan. Sa tahad, ma aitan siit, Maria? Ei, Martan, ma ei taha, et sa aitad mind. Okay. Sa on nii tubli. Mul tulevad hallutsiatsioonid seal. Harimata rabarüblik läheb ujuma. Harimattinen. Harimattinen. Sa oled kõige langenud, et okei, valmis. Siin on karvane põhi, sott on karvane põhi. Laura, sa pead minu telefoniga ka filmima. I was down in the dumps. See oli väga suur eneseületus ja nüüd täna käin ma siin külma ilmaga tilgus. This is growth, okay? This is growth. Ja see on nii tore, kui seal on mingi üks tegevus, mis on täpselt seal mõnusam mugavustsooni piirimail, mida sa alati teha praktiseerida. Sul on alati selline väike accomplishment tunne. Minu see tegevus on Anna ja Marteniga ujumine. Nad on mu lemmikud ujumiskaaslased. Ma tunnen, et vlogid on olnud. Täpselt sellised, nagu on olnud minu suvi, ekstreemselt kaootilised. Mingid bits and pieces kuskilt, samas nagu mingi nagu rütm on, samas nagu ei ole ka täpselt mina sel suvel. Ja mul on tunne, et ma olen teile võlgu väikese life update'i, sest mis oleks üks Maria vlog ilma ühe korraliku life update'ita? Kes nägid eelmist vlogi, need teavad, et ma rääkisin teiega väljakolimisest. Seda segmenti toetas Swedbank, nad sponsoreerivad ka tänast vlogi, nii et aitäh teile Swedbank. Me rääksime eelmises videos sellest, et ma mõtlen kolida välja ja ma rääksin seal ka nendest põhjustest, ma liigin selle siia alla, aga ma ei hakka nagu ülekordama seda, mida ma seal juba rääkisin, aga lühike kokkuvõte oli see, et oleks hetkeks oli ma otsustanud, et ma tahan kolida välja ja alustanud seda protsessi, mis on nüüd kestnud põhimõtteliselt terve suvi. Ja noh, nagu te võite näha siit, siis... Ma olen veel selle väljakolimiseni reaalselt jõudnud. Nii et long story short, hetkel ikkagi väljakolimiseks ei ole läinud. Mul on teile väike story time ka selle kohta. Need, kes astroloogia maailma ja kogu seda asja jälgivad, need teavad, et 8. augustil oli üks nagu really significant päev, kus sa pidid manifestima kogu oma tuleviku, see oli mingi Lionsgate portal ja muidugi mina pidin selles ka osalema. Ja siis ma istusin siin voodis, on ju õhtul, enne magama minekut arvuti käes. Ma korrutsin endale seda mantrat pidevalt, et ma olen täpselt seal, kus ma olema pean. Järgmiseks päevaks oli mul skedulitud ühe korteri vaatamine, mis oleks olnud ühelt tuttavalt number 1. Mega hea hinnaga ja veel selline korter, millega ma oleksin ise olnud üli rahul. Järgmine hommik selgus, et see korter ikkagi jõuti kellegi teisele ära anda, mis selle peale ma olin nagu okei, Maria. Kas siin on mingi sisetunne, mis sul üritab midagi öelda? Mida rohkem ma neid korterid vaatasin, seda pikimaks ma muutusin ja mul tegelikult on üli hea meel, et ma ei läinud esimestesse, mida ma nägin. Mul on hea meel, et ka see Swedbanki projekt siia vahepeale tulis, sellepärast, et tänu sellele ma olin sunnitud natuke rahulikuma pilguga kogu seda asja vaatama. Mul on tunne, et see suurem või olulisem mõttekoht siin minu jaoks ei olnud isegi see, et kas ma nüüd praegu kolin välja või mitte, sest nagu ma ka eelmises videos ütlesin, mul ei ole sellega otseselt kiiret, vaid pigem see oli nagu just kui mingi harjutus või challenge, mis minu ellu tuli, mis pani mind mõtlema, kuhu ma raha päriselt investeerida tahan. Ja ma kuidagi sain aru, et tegelikult see sügis, mis on siis minu jaoks viimane ülikooli aasta, on minu jaoks nagu viimane aeg ka ilma mingisuguse surveta tööalaselt ja ettevõtluses katsetada, mis ka nõuab sult raha aina. Nii et jättes endale praegu see surve panemata, et ma pean maksma arveid ja toitu ja üüri ja kõike, annan ma endale vabadust mingis teises valdkonnas jällegi. Sa paned ühe ukse kinni, aga miljon teist ust tulevad tegelikult samal ajal lahti. Ja mul on tunne, et üks selle protsessi või eluetapi võludest on ka see sama aeg, mis sa vedad ise endaga mõeldes, kas see on ikka õige see, kas mul on ikka praegu vaja minna, kas ma olen
olen nõus reisimise ja ettevõtlusarvelt siis raha vähemaks võtma? Kas ma olen nagu valmis selleks vastutuseks? Mis põhjustega ma üldse sinna lähen? Et see on nagu väga selles mõttes arendav ja lõbus protsess olnud ikkagi ja see kindlalt juhtub millalgi. Ma lihtsalt arvan, et mitte selle suve lõpus. Loomoraal on see, alati usaldama sisetunnet. Vahel sa pead andma aega oma sisetundele, et üldse ta saaks pinnale tõusta, aga ta tuleb ja ütleb sulle, mis on õige. Number 3 suurte otsustega elus ei ole vaja kiirustada. Ja kui sa oled sunnitud seda tegema, siis ma soovitan läbi käia peas kõik potentsiaalsed stsenaariumid. Ja mis veel? Mul ei ole rohkem midagi tarka vist selle segmendi lõppu öelda. Lepita. Ja lepitage teie. Lepitage! Come to your head. Lepitage! Kas teie mõelest pole naljakas mõelda, et me alustasime seda vlogi siin Postimehe majas tehes intakasalvastust ja me lõpetame selle vlogi siin Postimehe majas tegemas intakasalvastust. Laura, mis sa piilud seal taga? Töö kiire ja korralik. Okei, see on see. See on see. Tere! Mida? Vlog läks käima ilma, et mina oleksin teadnud. Maria vlogide tänava küsitlus on, mis on teie top 1 nipp, kuidas ennast sügiseks, produktiivseks sügiseks saa valmis panna? Maga. Hästi palju. Ma just tahtsin kohalda, et mine. Sest et kui sa septembris ei maga, see on september. Siis tuleb magada augustis. Ei, september on vaata, et nagu muidu on see, et ei joo, aga ja. September on ei maga. Ei maga. Sest et sa oled produktiivne, ainult töö ja schedule ja lihtsalt. No sleep, bus, another bus. Club. Hollywood. Famous. Kuna mina olen tavaliselt seal pool, kus teie olete praegu. Nii. Okei, oota. Teeme nüüd ühe korra veel. Ja kui sina tahad olla ka siin pool kaamerat, siis küüri pane kommentaariumisse oma lemmik sügise magamisasend ja helistame su emale ja anname teada, millal tulla Postimehe majja. Mina vist tahtsin öelda, et mina olen olnud alati seal pool, kus teie olete praegu ja siin pool on palju lahedam. On küll, jah. Sa oled ju vana vesirätt. Okei. Okay. Kus siit välja said, Anna? Samamoodi nagu tulid. Ma ei jaksa liigutada. Ma toon kaneelisaia lihtsalt juba.